Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам, благословен грядый во имя Господне. Правило веры и образ кротости, воздержания Учителя явитя стаду Твоему, яже вещей истина. Сего ради стяжал еси смирением высокая, нищетою богатая. Отче Андреи, моли Христа Бога спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. В Тебе, Мати, известно спасеся, еже по образу. Приимши бо крест, последовала еси Христу, идеющи учила еси презирати убо плоть, преходит бо, прилежати же о души, вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется преподобная Марто Дух Твой, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже нас ради рождейся от Девы и распятие претерпев, Благий, испроверги смертию смерть и воскресение явлей яко Бог, не презри, яже создал еси рукою Твоею, яви человеколюбие Твое милостиве, приими рождшую Тя Богородицу, молящуюся за ны, и спаси, Спасе наш, люди отчаянния. Вострубив ясно божественная сладкопения, явился еси светильник мира светлейший, светом сияя Троицы, Андреи преподобне, темже вси вопием ти: не престай моляся о всех нас. Восхвалити Твое, Отче, житие окаянны хощу, веди ныне исправления Твоих ради ищу оттуду якоже дарования, похвали прияти Твоих украшений и честному верху Твоему, Андреи, исплести, еже ангели почитают зови, моля не престай о всех нас. В четвъртия ден на месец юли празнуваме светлата памет на свети Андрей, архиепископ Критски. В този ден празнуваме и паметта на светата Марта. По техните молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. На горе святей прославшася и в купине огнем Приснодеви Моисееви тайно явшаго Господа пойте и превозносите во вся веки. Величит душа моя Господа, и возрадовася дух мой о Бозе Спасе моем. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко призре на смирение раби Своея, се бо отныне облажат мя вси роди. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Яко сотвори мене величие силни и свято имя Его, и милость Его в роди родов боящимся Его. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Низложи силния со престол и вознесе смиренния, алчущия исполни благ, и богатящияся отпустити. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Воспри от Израиля отрока Своего, помянути милости, якоже глагола к отцем нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Иса и еликой, Дева име во чреве, и роди Сына Еммануила, Бога же и человека, Восток имя Ему. Егоже величающе, Дево, ублажаем. Ангельскаго жития желая, преподобне, темже покорил еси страсти плотския можески, равно ангелен быв, богоносе Андреи отче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тя предстательницу имам и вси грешни, о Пресвятая Дево, Ти благопременна сотвори Твоего Сына матерными Твоими молитвами. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай ны, Господи, подай ны, Господи. Тебе, Тебе, Господи. Аминь. Апостоли славны, просветивше вселенную, присно Бога молите спастися душам нашим. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Преподобне Отче, во всю землю изыде вещание избавлений Твоих, чем на небесех обреле си мзду трудов Твоих, демонския погубил еси пуки и ангельския достигал еси чины, ихже житию непорочно поревновал еси, дерзновение имея ко Христу Богу. Мири спроси душам нашим. Правило веры и образ кротости, воздержания учителя явитя стаду Твоему, яже вещей истина. Сего ради стяжал еси смирением высокая, нищетою богатая. Отче Андрее, моли Христа Бога спастися душам нашим. В Тебе, Мати, известно спасеся, еже по образу приимши бо крест, последовала еси Христу, идеющи учила еси презирати убо плоть, преходит бо прилежат, иже о души вещи безсмертней, темже и со ангели срадуется. Преподобная Марто, дух Твой.